Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin menyerahkan bantuan bagi korban kebakaran di Gang Swarga, Jalan Kuin Cerucuk, Banjarmasin Utara, kamarian Rabu 14 Juli 2021. Bantuan yang disalurkan melalui Dinas Sosial Banjarmasin ini diharapkan dapat bermanfaat bagi korban musibah kebakaran. Nah, pemirsa, untuk habar lebih lengkapnya bisa pian saksikan nang satu ini. Pemerintah Kota Banjarmasin menyerahkan bantuan bagi korban kebakaran di Gang Swarga, Jalan Kuin Cerucuk, Banjarmasin Utara, kamarian Rabu 14 Juli 2021. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, bantuan yang disalurkan melalui Dinas Sosial Banjarmasin ini diharapkan dapat bermanfaat bagi korban musibah kebakaran. Warga korban musibah kebakaran pun diminta untuk tabah wan lebih berhati-hati lagi wayah meninggalkan rumah, wayah melakukan aktivitas. Menurut Ibnu Sina, konsleting listrik wan kompor selalu menjadi pemicu terjadinya kebakaran, sehingga diminta kepada warga agar tetap berhati-hati. Ibnu Sina pun mengucapkan terima kasih kepada bubuhan barisan pemadam kebakaran wan warga nang sudah berusaha maksimal dalam memadamkan kobaran api. Itu kebakaran yang terjadi tadi pagi yang menimpa sembilan kepala keluarga dengan total 23 jiwa. Mudah-mudahan pian-pian sabar menerima ujian, cobaan, dan mudah-mudahan Allah ganti dengan yang lebih baik. Kemudian, ulun ucapkan terima kasih atas bantuan semua pihak, baik dalam kejadian tadi pagi, terutama dari barisan pemadam kebakaran, warga setempat, ya, pian-pian yang ada di lingkungan ini, yang sudah saling bantu, ya, ketika terkena musibah, warga kita mudah-mudahan bisa meringankan beban saudara-saudara kita yang tertimpa musibah. Kemudian, pesan ulun, tetap, ya, jaga keselamatan kita di lingkungan masing-masing, ya, terutama kompor, jaringan-jaringan saluran kabel-kabel listrik, jangan sampai menimbulkan konslet yang berujung pada bencana kebakaran. Kebakaran yang terjadi di Gang Swarga baisukan Rabu 14 Juli 2021 sekitar pukul 8.30 WITA ini telah menghanguskan enam buah rumah wan tiga buah rumah rusak ringan nang terdiri dari sembilan kepala keluarga dengan total 23 jiwa.